kama Rama ko? Antuak urang ka malahia nampak den. Op, Rama. Oh, Bang. Oi, urang ganteng sewan, mari lalu. Ngalo bi awak maimbau. Paruik nan WC nak sobok ni, tu dia nak iya mati. Eh, ko lah tacik den. Tak bisa ditahan lah. Ambiak batu. Nyo urang tuo-tuo dulu batu dia kecik kan. Manga Bang siko duduak-duduak surang. Untuak urang gilo, lai ko diimbau dia tanggi ambiak, wah. Manengok coklat ni, wah. Lah satahun dah nengok. Ah, itam-itam sado, eh. Iyo, Bang, yo, lah samo lo jo kapalo Bang, eh, pado, Bang. Tapi beda ketek tu itam, ko kuniang. Baa kok Rama Bang panggia, eh? Ado nah berita. Berita apo tu, Bang? Pitih kalua, pitih masuak? Iko nah masalah pitih, iko barang masuak mah. Weh, candu tu nang ai, eh. Masa depan mah ko. Barang masuak, masa depan. Ha. Cocok bana tu nyo, Bang. Ha. Urang ni banyak lo siko. Tapi, kalau bini, Bang. Abang baa, Bang, cito ko mancimeeh awak tu baa? Kalau lah ka babini, wak pasti undangannyo partamo ka Bang. Oh, itulah. Yang kaduo, ka Bang lo liak. Kalau sabananyo tu rumah ya. Ha. Buat tu cerita. Ha, ha, baa, baa lo. Ado cewek utang pak rumah. Ha. Udah ni mah. Eh. Oh, lasuah tu nyo. Itu apo, ah? Kambia. Tak kah? Iyo. Mangko. Eh, kambia lah. Bodi, oh, bodi. Cocok bana jo Rama. Bantuak pinang dibalah duo. Baserak teh pinang dibalah duo ni, Bang. Pinang babalah ndak laku kini lai, Bang, geng. Eh, iyo. Pinang bulek yang laku. Eh, banyak. Iko sampai ko, berita ko. Oh, yang tadi. Abang danga, Rama, eh. Ha. Lah PNS, eh. Oto ado. Wih. Rumah lah ado lo. Tingga masuak rumah ni. Masuak ka ma, Bang? Masuak ka rumah. Masuak ka rumah. Yo. Sado lah masuak bisa. Ko lai sabana berita, Bang. Wak lah harok, wak. Kalau wak tahan cirik, wak. Alah hilang kali dek, wak. Jadi, di ma rumah, Bang? Ah, itu teh masalah, Bang. Nampak lalu lo muko rumah dia. Ka Punduang Baracuik. Eh, sacirik baliak, ah. Ah, Baracuik, Baracuik. Lalalala. Ha. Apo mantari mangalo, Bang? Lah mangkang-engkang jalan nampak tu. Ah, mato awak tu, Bang. Menteri! Apo, ya? Ah, ni lah. Ha. Wah, lo kini, wah. Bawa lah duduak lu. Iyo, duduak nampaknyo, Kak. Ha. Sakik pinggang den. Nan dipacik pipi, pinggang lo nan ka sakik. Ha, sonang. Iyo, sakik, nan sakik yo pipi, puang mato den itam. Ha, tapi pinggang den kanai lah. Ba carito ko. Ba iko nah menteri ba den. Ha. Kanai injuri bini den. Eh. Esok bini mentari lo. Kok bayo tangannyo ko? Yo, bangkak itam-itam langsuang, sakali taincu itam kali dia. Wah, bangkak lagi ang. Ko mancaliak lagi ang kini limo buah muko lagi ang nampak den kini mah. Eh, ko namo pai lo baubek mentari ko? Eh, pitih ndak ado dah. Ah, iyo lah, limo lo nampak den. Wah, iyo lah, pinjam mentari pitih ah. Oi, suta gua. Ah, pailah baubek. Iko gian salang atau gian kadang ka? Ah, den tasarah menteri lah. Kalau takana menteri ka pambalian, balian. Kalau lupo menteri, ah, iyolah. Ba raso padiah menteri ko. Ndak pai ka padiah lagi, ah. Raso den tak jarum 100 buak, 100 apo, 100 incek. Apo parmasalahannyo ko? Kok bagi kunan tadi? Nah, tahu kan, dari partamo bana. Itulah kecek lu. Tahu lu masalah tadi gua. Modeko, kan. Nyo kan sadang duduak baduo dinyo. Ah, gua. Ah, sadang istilahnyo garah-garahnyo galok-galok tibo kan. Tak lamo satu nak, Giang. Nyuteng juo mato nak, Giang. Eh, alah. Ah, Datuk, baca tu dulu tadi. Oh, Datuk, pinggang lalu nyo bayar lagi, Giang. Bagus. Ah, jadi, mangano tadi lai? Ndak doh, pai itu nyo. Mato den kanai ciek tu, pinggang den ciek bayar. Itu nyo dah. Iyo. Ah, tu, Mantari Cibo lo ka den. Pinang ke nanyo ka den, ba kronologis. Kejadian tu nyo, Giang, bantuak rekonstruksi urang pambunuah-pambunuah tu mah. Tu bacuboan sado, eh. Den cuboan lah ka Giang. Manjaleh bia nyata kejadian, eh. Ah, tu babayo no kejadian itu. Itu iyo, bia asli bantuak, eh. Jadi, ndak ado salah mantari ka rumah mantari tu? Model ko carito, Giang. Jadi kan sadang galok-galok je kan. Salah sabuik namo den ka bini den. Namo bini den kan Rita. Tasabuik den Sinta. Hah? Model tu? Eh, imau, eh, batuk ka bangih. Mungko, eh, banyak sabuik lah namo urang tu, iyo, ka dibayia mantari. Ah, ma pitih den, den. Bapi lagi angin ka den? Eh, sudah, mati surang lah, Mak. Eh, mati surang, yo? Mati surang lah, Mak. Den ndak ubek lah, Mak. Wah. Den motor lah. Yo. Motor den ndak ado bawa. Amuah lah bini den ka maninju den. Bini den kan sayang ka den. Jago kan? Kambia. Kakak. Iyo. Mangko. Eh, kakak, amai lah. Bodi, eh, oh, bodi. Cocok bana jo Rama. Iyo, iyo, iyo. Ado tuak pinang dibalah duo kalau Ati takana den ko Rama bana. Pinang balah duo. Yo. Ndak ado beda. Pinang budo. Iyo. Eh, alah. Tu, baca.